Цо чӀужугӀадан йикӀинго, Ражаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, кӀал кколей гуреха, кӀал ккурав чиясе бугеб жо буго батӀаяб жо. Къолъ цӀалулеб букӀун буго 12 къулгьу къой. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Аллагьу акбар. Гьеб жо 12 абулеб букӀун буго. Просто Ражаб моцӀ бачӀиналъ гъолъул хӀурмат гьабун. Долъ абун буго, жиго холеб мехалъ, жиндирго васасде абун буго. Дуца жийилан абун буго, цо хъачӀаб, цо гьаб мусрудалъги лъун лъен хобалда жаниб. Дов васас цинги долъ абураб гьабун гьечӀо ос. Ос цинги босун берцинаб, цинги таммаха мусру жемун буго долда. Дой эбелалда ракӀ бухӀун батаниги, кин батаниги дос жемун буго доб цо. Досда цинги макьилъ вихьун буго, ле жиндир василан абун буго, долъ мун жинхъ гӀенеккичӀинха. Гьанчи дов макьу бихьида ракӀ хварав чияс инеги ун, босун белгун, доб хоб бухъун буго долъаса мусру хисиз. Доб хоб бухъараб мехалъ досда доб жаназа батун гьечӀо дова. Дов цинги чӀичӀидунго квеш, ахӀдунго доб дой ятичӀеб мехалъ, досда цинги цо гьаракь рагӀун буго, ле, фулановила абун буго досде, дуда лъаларебищила, Ражаб моцӀалъул хӀурмат гьабурал чагӀи жалго толарулъи гьенир, дозул рекӀел гъей гьабизе хасаб агьлуялде аскӀоре рачунила дол. Гьаб жо буго, диналъул вацал, 12 къулгьу цӀаларазе Аллагьас кьураб жоха. Нилъер гъоб гьанчи къокъаб заманалда кӀалги ккун гьеб жо босе, гъол цо кире даражагун цадахъ гьеб жо босе нилъер шанс цӀикӀкӀун буго гури. Нагагьлъун босананиха. Рамазан моцӀ бачӀинелде лъимал ругьун гьаризе рес буго, цо кӀиго-лъабго кӀалги кквезабун, цинги ругьун гьаризе, тренировка. Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ, дол мах гӀадин лъуна, доз ккола дол.